Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Oke saudara-saudara, straight to the point mengenai tajuk yang bakal kita kupas pada hari ini, yaitu reformasi merupakan satu kegagalan total. Reformasi telah menghancurkan hal-hal yang elok, yang baik, yang pernah dialami oleh negara kita selama 4 dekade sebelumnya. Oke, jadi ayo kita terus saja mengupas. Oke. Reformasi ini gerakannya bermula pada tahun 1998 apabila Perdana Menteri kita sekarang, Datuk Seri Anwar Ibrahim, telah pun dipecat daripada jawatan beliau pada ketika itu, yaitu sebagai Timbalan Perdana Menteri Malaysia dan Timbalan Presiden UMNO. Maka bermulalah gerakan pang, pung, pang, perhimpunan, perarakan jalanan dan macam-macam. Oke. Jadi saudara-saudara, dalam video ini kita tidak menidakkan bahwa dari awal merdeka sampai sekarang memang kita ada parti pembangkang. Bukan reformasi saja yang dijadikan orang cakap medium untuk menggerakkan, menguatkan parti pembangkang. Sebelum ini DAP memang pembangkang, tapi tidaklah seganas sekarang, walaupun pernah terlibat dalam kejadian rusuhan 1969, tapi bukan DAP puncanya. Itu merupakan sabotaj daripada Parti Komunis Malaya. Kita ada PAS yang pada ketika itu sangat-sangat lantang menyuarakan apa saja tentangan terhadap dasar dan polisi kerajaan. Kita ada PBS, sebuah parti berbasis Malaysia Timur di Sabah yang cukup kuat, bukan saja di Sabah tetapi menyuarakan isu-isu nasionalis. Kita juga ada PBDS yang merupakan gabungan BN di peringkat pusat tetapi merupakan pembangkang di peringkat negeri. Kita ada banyak parti-parti serpihan lainnya seperti Berjasa, Hamim, PPP, macam-macam lah orang cakap ya. Jadi saudara-saudara, perubahan berlaku hanya selepas tahun 1998. Apa yang telah menjadi kontrak sosial daripada negara kita mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1997 dan perbincangan-perbincangan sebelumnya yang menjadikan negara kita sebuah negara yang makmur, aman, bersatu dan sukses telah pun lebur disebabkan bermulanya proses reformasi ini. Yang pertama kita lihat perpaduan sosial kita. Telah ada satu kontrak sosial di antara Tun Tan Cheng Lock, Presiden MCA yang mewakili masyarakat Cina, Tun Sambantan yang mewakili masyarakat India, dan Tuanku Abdul Rahman yang mewakili masyarakat Bumiputra, bahwa hak-hak istimewa orang-orang Melayu dan juga kedaulatan raja-raja akan kita junjung bersama-sama, tapi pada masa yang sama, jaminan kebebasan beragama dan mengamalkan budaya masing-masing kita lakukan. Sebab itulah kita ada sekolah-sekolah jenis kebangsaan. Sebab itulah orang-orang Cina dan India di negara kita bebas menggunakan bukan saja amalan agama tapi nama masing-masing. Kalau di Indonesia, Thailand, Filipina, nama itu perlu diubah. Di negara kita Malaysia saja tidak diubah. Itulah harmoninya kita. Ya. Jadi kita ada persetujuan ini selama 4 dekad dari tahun 1960-an, 70-an, 80-an, 90-an. 4 dekad aman. Kemudian saudara-saudara, ekonomi. 4 dekad kita mengalami pertumbuhan ekonomi yang sangat pesat, terutama di penghujung tahun 70-an sampailah di penghujung tahun 90-an. Sangat pesat sehingga kita menjadi sebahagian daripada negara-negara harimau ekonomi Asia. Tetapi saudara-saudara, apabila gerakan reformasi tercetus, maka semua hal ini runtuh. Yang pertama, perpaduan. Kalau dulu kita setuju dengan kontrak sosial, tetapi selepas, tak perlu sebutlah, PMX lah kita anggap ya. Selepas PMX menjanjikan peluang kepada pihak tertentu untuk mendapatkan hal yang mereka mahukan dari kontrak sosial sebelumnya tapi tidak dapat, maka pihak-pihak ini telah pun bersama-sama dengan PMX untuk menggerakkan apa yang mereka mahukan. Sebab itulah kelantangannya berbeza dengan dahulu. Dan dari situlah parti-parti yang mewakili masyarakat bukan Bumiputra sudah mula menyuarakan tuntutan-tuntutan hak yang tidak sepatutnya. Oke? Kalau tidak ada macam ini. Jadi, apabila mereka nampak, oh ada sudah pemimpin yang boleh mewakili kita, kita yakin beliau mungkin boleh bawa kemenangan, oke, ayo. Kita korbankan semangat perpaduan kita berdiri dengan orang ini, karena orang ini boleh memberikan kita hak yang lebih lagi. Nampak? Oke? Dari situlah awal mulanya pergeseran antara kaum di negara kita. Dulu ada juga, tapi tidak separah yang sekarang. Kalau dulu di semasa tragedi 13 Mei 1969, ianya bukan perbalahan di antara kaum Cina dan Melayu, walaupun yang terlibat dalam tawuran atau bentrokan berkenaan komuniti ini, tapi ianya berpunca daripada sabotaj Parti Komunis Malaya
yang mengatasnamakan keputusan pilihan raya. Itu dia. Oke, kemudian ekonomi. Dulu ekonomi kita menikmati pertumbuhan ekonomi yang sangat-sangat pesat, saudara-saudara. Datuk Seri Mahathir Mohamad atau Tun Mahathir Mohamad berjaya mengangkat martabat ekonomi kita. Perpaduan tadi daripada Tun Abdul Razak, kemudian pelestariannya di zaman Tun Hussein On. Kita berjaya mengangkat perekonomian kita orang kata paling tidak pun sama pertumbuhannya di beberapa ekonomi negara Asia Tenggara yang lain. Tetapi apabila gerakan reformasi sudah mulai bergerak di jalanan, sudah mulai mensabotaj negara sendiri di media-media antarabangsa, maka image perekonomian negara kita sudah runtuh. Kadar kemasukan pelabur tidak lagi selancar dulu. Kalau dulu pelabur masuk sebab apa? Malaysia adalah satu-satunya negara yang aman dari segi demonstrasi. Indonesia kuat berdemonstrasi. Thailand selalu ada rampasan kuasa tentera. Kemudian Filipina mengalami ketidakstabilan politik. Vietnam masih baru sembuh daripada luka perang saudara Vietnam. Jadi Malaysia sentiasa menjadi pilihan. Tetapi pilihan berkenaan hilang apabila mereka melihat pasukan baju kuning dan pasukan entah apa lagi berarak di jalanan. Jadi saudara-saudara, sekarang kita kebahagiaan yang lebih penting. Apa pencapaian reformasi? Tidak ada. Walaupun mereka sekarang memegang tampuk pemerintahan, reformasi tidak ada. Mereka tidak menyembuhkan kembali kegemilangan lama dari segi perpaduan ekonomi tadi ke tempat asalnya. Tidak. Malahan reformasi masih tetap menyantuni pihak-pihak yang menyokong mereka sahaja, yang masih setia bersama mereka. Pihak-pihak yang pernah bersama mereka dulu yang sudah keluar pun mereka tidak santun. Jadi reformasi menurut saya adalah satu kegagalan total dan satu medium yang menghancurkan indahnya perpaduan kita dan kuatnya ekonomi kita. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tolak reformasi.